O ito kabalen, tagano ka rin ka? Comment mo kayo comment section nung tagano ka rin ka na nung purok batang adi ng daal gamit itong mo ka rin, no? Yan. Gusto ta asawa ko? Wah. Siya. Gusto ya. Yan. Comment mo po kayo lalam. Comment section nung tagano ka rin ka. Yan. Malay mo. Meto ka karil nga pili mi. Da. Comment mo po kayo lalam. Yan. Kaya masakit po yung biyengin eh. Yan. Mag-share tayo pong blessing. Yan. Comment mo po kayo lalam. Yan. Yan o. Pansit. Tametong nanin sa pepal to mo nandun. Chapsoy. Chapsoy. O tametong. Atin niyang Kanton. kanton. Nyaman. Tapo. Mag-comment ko po kayo lalam. Tagano ka na niyang barangay. Yan. Kami po siya. Kami pumunta kaya kayo. Yan. Basta San Fernando area po da. Tapo. Mamaya kami pong maanin. Yan. Tama po. Mimingat po palagi. God bless you all. Bye.